Bonjour à tous, bienvenue sur Ecstasy Stories. Aimez et abonnez-vous à notre chaîne pour découvrir d'autres histoires captivantes. Plongeons-nous dans le vif du sujet. L'air nocturne de la ville animée était empli d'un mélange de musique, de klaxons et de murmures de personnes en quête de plaisir ou de survie. Vera se tenait devant un club faiblement éclairé, les mains tremblantes, serrant le bord de son châle usé. Son cœur battait comme un tambour de guerre dans sa poitrine. C'était la nuit où sa vie allait basculer, non pas parce qu'elle le souhaitait, mais parce qu'elle n'avait pas le choix. Sa belle-mère, Vivian, l'avait encore menacée, soit elle partait gagner de l'argent, soit elle serait jetée à la rue. Pendant des années, Vivian l'avait traitée comme une esclave, la forçant à faire le ménage, la cuisine et les services, elle et ses deux filles gâtées, sans rien recevoir en retour. Mais ce soir-là, c'était pire. Ce soir-là, elle était forcée de faire ce qu'elle redoutait plus que tout. Vera n'avait jamais fréquenté d'homme auparavant. Elle avait vu les filles qui travaillaient dans la rue, leurs visages peints et leurs yeux vides, et elle s'était juré de ne jamais devenir comme elles. Mais avait-elle le choix? Son estomac gargouillait de faim, et son corps était endolori par des journées de dur labeur sans nourriture. Si elle refusait, elle serait jetée à la rue, sans aucun refuge. Les larmes lui brûlaient les yeux tandis qu'elle avançait d'un pas hésitant, essayant d'ignorer les regards lubriques des passants. Alors qu'elle s'apprêtait à faire demi-tour, désespérée, une élégante voiture noire s'arrêta à sa hauteur. La vitre teintée s'abaissa, révélant un homme dont la simple présence respirait le pouvoir et la richesse. Joshua Austin. Milliardaire. Connu pour son appétit insatiable pour les femmes et sa réticence à se ranger, il était le genre d'homme que toutes les femmes désiraient, mais qu'aucune ne pouvait garder. Ce soir-là, il ne cherchait ni l'amour, ni un engagement, il voulait simplement échapper au stress de son travail. Son regard perçant scruta la foule jusqu'à ce qu'il se pose sur Vera. Contrairement aux autres femmes, elle ne se jetait pas sur lui. Au contraire, elle avait l'air terrifiée, telle une biche prise dans les phares. Quelque chose dans son innocence l'intriguait. Sans réfléchir à deux fois, il ouvrit la portière de sa voiture. « Monte », dit-il d'une voix grave et autoritaire. Vera hésita, les doigts tremblants sur la poignée de la porte. C'était le moment qu'elle redoutait. Mais l'image du regard cruel de Vivian lui traversa l'esprit, lui rappelant ce qui l'attendait si elle refusait. Prenant une grande inspiration, elle monta dans la voiture, le cœur battant à tout rompre. Joshua l'observa attentivement, percevant sa nervosité mais la négligeant. Il n'avait pas envie de jouer ce soir. Il voulait juste de la compagnie, rien de plus, rien de moins. Alors que la voiture s'éloignait du trottoir, Vera serra les poings et murmura une prière silencieuse. Elle ignorait que cette nuit allait changer son destin à jamais. Le trajet jusqu'aux pentouses de Joshua se fit dans un silence étrange. Vera, assise raide sur le siège en cuir moelleux, s'enfonçait les doigts dans le tissu de sa robe pour tenter de réprimer le tremblement de ses mains. Le léger ronronnement du moteur était le seul bruit entre eux. Elle n'osait pas regarder l'homme à côté d'elle, mais elle sentait son regard posé sur elle, l'observant comme un puzzle qu'il n'arrivait pas à résoudre. Pourquoi l'avait-il choisi? Elle ne ressemblait en rien aux autres femmes qui lui faisaient habituellement la grâce de son bras, elle n'était ni audacieuse, ni séduisante, ni sûre d'elle. Elle n'était qu'une jeune fille désespérée, prise dans un cruel coup du sort. Joshua, lui, était perplexe face à sa propre décision. Il avait fréquenté d'innombrables femmes, mais quelque chose chez Vera l'intriguait. Elle était différente, avec sa nature timide, sa façon de serrer les mains comme pour disparaître. Il n'était pas du genre à plaindre qui que ce soit, ni à sauver les âmes perdues, mais quelque chose en elle lui donnait envie de percer le mystère qu'elle portait en elle. Lorsqu'ils arrivèrent à son luxueux appartement terrasse, il sortit de la voiture et lui tint la portière. Vera hésita une seconde avant de sortir, les jambes tremblantes. Elle n'avait jamais vu une telle richesse, sol en marbre, lustre en cristal et murs ornés d'œuvres d'art de luxe. Tout respirait la puissance et la richesse. Joshua la conduisit à l'intérieur et ferma la porte derrière eux. Le cœur de Vera battait fort lorsqu'elle réalisa qu'il n'y avait plus de retour en arrière possible. Elle était seule avec un homme qui avait le pouvoir de la détruire, et elle n'avait aucun moyen de s'échapper. « Installe-toi confortablement », dit Joshua en retirant sa veste et en la jetant sur le canapé. Sa voix était calme, mais il y avait une pointe d'impatience. Vera prit une profonde inspiration, son regard parcourant la pièce. Elle était mal à l'aise, terrifiée. Mais avait-elle le choix? Joshua l'observa, remarquant qu'elle évitait de le regarder.
du calme, dit-il en se rapprochant. Je ne mords pas. Mais ces paroles ne suffirent pas à la calmer. Lorsqu'il tendit la main pour la toucher, elle tressaillit. C'est alors qu'il remarqua que quelque chose clochait. « Tu as déjà fait ça ?» demanda-t-il en plissant les yeux. Vera se mordit la lèvre, sa voix à peine plus forte qu'un murmure. « Non. » Les sourcils de Joshua se froncèrent de confusion. « Non. » Il n'avait pas l'habitude d'entendre ça. Les femmes qui venaient à lui étaient toujours expérimentées, toujours prêtes. Mais celle-là, elle tremblait. Il réalisa quelque chose qu'il n'avait pas envisagé auparavant. « Es-tu vierge ?» demanda-t-il d'une voix tremblante. Son ton était indéchiffrable. Les yeux de Vera se remplirent de larmes tandis qu'elle hochait la tête. Joshua recula d'un pas et passa une main dans ses cheveux. Ce n'était pas un homme sans cœur, mais il ne s'était jamais retrouvé dans une telle situation. Il expira brusquement. « Tu n'es pas obligé de faire ça si tu n'en as pas envie, » dit-il. Mais Vera repensa aux menaces de Vivian, à la dure réalité de la rue et au fait qu'elle n'avait nulle part où aller. Le cœur lourd, elle murmura « Je n'ai pas le choix ». Vera resta figée tandis que les paroles de Joshua résonnaient dans son esprit. « Tu n'es pas obligé de faire ça si tu n'en as pas envie. » Mais elle n'avait pas le choix. Si elle retournait auprès de Vivian les mains vides, les conséquences seraient insupportables. Son cœur battait fort tandis qu'elle serrait les poings, essayant de retenir ses larmes. Joshua l'observait attentivement, percevant son trouble intérieur. Il ne s'était jamais soucié des sentiments d'une femme auparavant, mais quelque chose dans sa vulnérabilité le troublait. Pourtant, il n'était pas du genre à forcer qui que ce soit. « Si tu veux partir, la porte est ouverte, » dit-il en reculant. Vera déglutit difficilement. Elle savait qu'elle ne pouvait pas partir. Non pas parce qu'elle voulait être là, mais parce qu'elle n'avait nulle part où aller. Sa voix était à peine plus forte qu'un murmure. « Je resterai. » Joshua expira brusquement, ressentant un étrange sentiment de culpabilité. Il n'avait jamais douté de ses sentiments envers les femmes, mais ce soir, c'était différent. Pourtant, son désir brûlait d'une ardeur indescriptible. Sans un mot de plus, il la conduisit dans la chambre. Dès que ses doigts la touchèrent, Vera se tendit. Elle implora une dernière fois, « S'il te plaît, je n'ai jamais fait ça auparavant. » Mais Joshua était trop perdu dans son monde pour l'écouter. Et quand ce fut fini, Vera ressentit une douleur bien plus profonde que physique, une douleur qui la hantera à jamais. Le lendemain matin, la lumière du soleil filtrait à travers les rideaux tandis que Joshua s'allongeait paresseusement sur le lit. Il tendit la main vers Vera, mais elle avait disparu. Fronçant les sourcils, il se redressa et scruta la pièce. Les draps étaient tachés de la preuve de son innocence, et la révélation le frappa violemment. Elle disait la vérité. Il lui avait pris quelque chose de précieux, quelque chose qu'elle ne pourrait jamais récupérer. Pour la première fois de sa vie, il éprouva des regrets. Il s'habilla précipitamment et sortit à sa recherche, mais elle était introuvable. La ville l'avait englouti, lui laissant un sentiment de vide inhabituel. Les jours se transformèrent en semaines, et Joshua ne parvenait pas à chasser Vera de son esprit. Il avait fréquenté d'innombrables femmes, mais aucune ne l'avait autant marqué. Qui était-elle? Où était-elle passée? Il essaya de la retrouver, mais sans nom ni information, c'était comme courir après un fantôme. Finalement, il se plongea dans le travail, se persuadant qu'il ne s'agissait que d'une rencontre passagère. Mais au fond, il savait que quelque chose chez Vera l'avait changé. Il ignorait simplement à quel point. Joshua se sentait agité, une sensation à laquelle il n'était pas habitué. Il avait toujours été du genre à passer à autre chose facilement après une nuit avec une femme, mais la disparition de Vera le hantait. Il ne comprenait pas pourquoi. Ce n'était qu'une femme comme les autres, du moins, c'est ce qu'il se répétait. Mais au fond, il savait qu'il y avait quelque chose de différent chez elle. Le souvenir de sa voix suppliante, de sa peur et de l'innocence dans son regard avant qu'il ne la prenne cette nuit-là se retournait sans cesse dans sa tête. Aucune femme ne l'avait jamais marqué, pourtant Vera, si. Et maintenant, elle avait disparu. Déterminé à trouver des réponses, Joshua engagea des détectives privés pour la retrouver. Mais leurs rapports restèrent vains. C'était comme si elle s'était évaporée. Frustré, il essayait de se plonger dans le travail, se persuadant qu'elle n'était qu'une pensée passagère. Mais chaque soir, au lit, son esprit revenait à elle. Était-elle en bonne santé?
Avait-elle trouvé un endroit où loger? Était-elle en difficulté? Ces questions le tourmentaient, même s'il essayait de les enfouir sous sa routine habituelle. Même lorsqu'il fréquentait d'autres femmes, aucune ne le satisfaisait. Il aspirait à quelque chose de plus profond. Mais il ne savait pas comment le retrouver. Vera, elle, avait vécu l'enfer. Après avoir donné à Vivian l'argent de cette nuit-là, elle avait emballé ses rares affaires et était partie. Elle n'avait aucune destination en tête, seulement la certitude de ne jamais pouvoir retourner dans cette maison. Elle errait dans les rues, dormant où elle pouvait trouver refuge. La faim lui serrait l'estomac et le désespoir menaçait de briser son esprit. Mais elle refusait d'abandonner. Elle avait survécu à pire. Elle survivrait à cela aussi. Lorsqu'elle a découvert qu'elle était enceinte, son monde s'est écroulé. Elle n'avait rien, pas de maison, pas d'argent, et maintenant, un enfant en route. Cette prise de conscience l'a profondément bouleversée. Désespérée, elle chercha refuge partout où elle put. Mais personne ne voulut aider une jeune fille enceinte et sans abri. Elle fut refoulée à chaque coin de rue, contrainte de se contenter de miettes et du peu de travail qu'elle put trouver. Au fil des mois, son ventre grossissait, tout comme son désespoir. Elle n'avait aucune idée de la façon dont elle allait mettre cet enfant au monde. Mais malgré tout, elle ne parvenait pas à haïr le bébé. C'était innocent, une part d'elle que personne ne pouvait lui enlever. Malgré ses souffrances, elle s'accrochait à cette petite vie en elle, déterminée à survivre pour elle. Les mois passèrent, et la force de Vera fut mise à rude épreuve plus que jamais. N'ayant nulle part où aller, elle devait compter sur la gentillesse des inconnus, bien que la gentillesse fût rare pour quelqu'un dans sa situation. Elle acceptait tous les petits boulots qu'elle trouvait, mais à mesure que son ventre grossissait, les employeurs hésitaient à l'embaucher. Elle passait souvent ses nuits dans des bâtiments abandonnés ou se blottissait dans des ruelles, se protégeant du froid. La faim la rongeait et l'épuisement la hantait, mais elle refusait d'abandonner. Il lui fallait persévérer, non pour elle-même, mais pour la vie qui grandissait en elle. Quand le travail commença enfin, elle était seule. Elle n'avait ni famille, ni amis, ni foyer. La douleur était insupportable et elle pensait ne pas y survivre. Mais après des heures d'agonie, un petit cri retentit et tout changea. Elle tenait son petit garçon dans ses bras, les larmes aux yeux. Il était petit, fragile, mais parfait. Elle l'appela Kennedy, un prénom qu'elle avait toujours aimé. À cet instant, malgré toutes les souffrances endurées, elle ressentit un amour si fort qu'il lui fit oublier tout le reste. Elle jura de le protéger, quoi qu'il arrive. La vie après la naissance de Kennedy ne devint pas plus facile, mais Vera refusa de se laisser envahir par le désespoir. Elle mendiait de la nourriture, faisait la lessive et acceptait tous les petits boulots qu'elle trouvait, tout en prenant soin de son fils. Il était devenu sa force, la raison pour laquelle elle surmontait chaque jour pénible. Mais le destin lui réservait un autre coup cruel. Une nuit, alors qu'elle et Kennedy dormaient dans une cabane abandonnée, un groupe d'hommes fit irruption. Elle hurla, serrant son bébé fort, mais ils étaient trop forts. Ils la traînèrent dehors, ignorant ses supplications. La dernière chose qu'elle vit avant que l'obscurité ne la gagne fut le petit visage de Kennedy, ses cris résonnant dans la nuit. À son réveil, elle se retrouva dans une pièce faiblement éclairée avec plusieurs autres femmes. Un profond pincement la serra lorsqu'elle réalisa qu'elle avait été capturée pour trafic d'êtres humains. La peur la tenaillait, mais ses pensées ne portaient que sur Kennedy. Où était-il? Était-il en sécurité? Elle exigeait des réponses, mais les gardes se contentaient de la narguer. Les jours passèrent, et elle fut contrainte de participer à une vente aux enchères clandestines, où les gens étaient vendus comme des objets. Elle se sentait impuissante, désespérée, jusqu'à ce qu'un visage familier dans la foule lui fasse perdre la tête. Joshua Austin. Joshua n'avait pas prévu de participer à la vente aux enchères. Il avait reçu une invitation exclusive d'un associé qui jurait que ces ventes clandestines offraient bien plus que des œuvres d'art ou des antiquités. Joshua, par curiosité, était venu, sans trop s'attendre à grand-chose. La grande salle était remplie de riches élites, les yeux rivés sur la scène où les gens sortaient un à un, exposés comme de simples objets. Ce spectacle le dégoûtait. Il était sur le point de partir lorsqu'une femme et un petit garçon furent traînés sur scène. Son souffle se bloqua dans sa gorge. Vera, elle avait l'air fragile, épuisée, mais dégageait toujours un air de force tranquille. Le petit garçon, âgé de 5 ans à peine, s'accrochait à sa robe, la peur se lisant sur son petit visage. La poitrine de Joshua se serra en regardant l'enfant.
Quelque chose en lui semblait étrangement familier. Ses boucles brunes, sa mâchoire saillante, et même l'intensité de son regard, lui donnaient l'impression de se retrouver dans un miroir de lui-même plus jeune. Était-ce possible? Son cœur battait la chamade lorsque le commissaire-priseur commença à prendre les enchères. Personne ne semblait intéressé au début. Une femme avec un enfant n'était pas un achat désirable à leurs yeux cruels. Mais Joshua n'hésita pas. Ses mains se levèrent brusquement. 5 millions, déclara-t-il, à la stupeur de la salle. Des exclamations de surprise résonnèrent tandis que tous les regards se tournaient vers lui. Personne n'avait jamais offert une telle somme pour quelqu'un auparavant. Le commissaire-priseur balbutia, peinant à comprendre ce qui venait de se passer. Il n'y avait aucune enchère concurrente. Le marteau s'abattit violemment. Vendu. Les yeux écarquillés et larmoyants de Vera croisèrent ceux de Joshua tandis qu'il s'avançait. Elle hésitait entre le soulagement et la terreur. La dernière fois qu'elle avait été avec lui, il lui avait pris quelque chose de précieux et l'avait laissé souffrir. Mais maintenant, debout devant lui, Kennedy lui serrant la main, elle n'avait d'autre choix que d'affronter son passé. Joshua les conduisit dehors, l'esprit en ébullition. Il avait tant de questions, mais la plus importante le brûlait. « Est-il à moi » demanda-t-il finalement d'une voix à peine plus forte qu'un murmure. Vera hésita, baissant les yeux vers Kennedy qui fixait l'homme avec curiosité. Après ce qui lui sembla une éternité, elle hocha la tête. « Oui » dit-elle d'une voix ferme. « C'est ton fils. » Joshua sentit son monde basculer. Il ne s'était jamais imaginé père, n'avait même jamais envisagé cette possibilité. Mais maintenant, devant le garçon qui partageait son sang, quelque chose en lui changea à jamais. Joshua ressentit une vague d'émotion qu'il n'avait jamais éprouvée auparavant. C'était un homme qui avait bâti un empire à partir de rien, qui avait contrôlé des conseils d'administration, conclu des contrats à plusieurs milliards de dollars et dicté la vie de milliers d'employés. Mais à cet instant, devant Vera et Kennedy, il se sentait impuissant. Son regard se porta sur le garçon, scrutant chaque détail, ses pommettes saillantes, ses yeux marron foncé qui reflétaient les siens, la façon dont il serrait Vera avec protection. Il n'y avait aucun doute. Kennedy était son fils. Cette prise de conscience le bouleversa et le coupa. Il avait eu un enfant toutes ces années et ne l'avait jamais su? Vera, quant à elle, ne savait pas trop quoi penser de la réaction de Joshua. Elle avait passé des années à lutter seule, abandonnée de tous, y compris lui. Le voir sous le choc ne changeait rien à la douleur qu'elle avait endurée. « Pourquoi as-tu enchéri pour nous » demanda-t-elle finalement, d'une voix ferme malgré la tempête qui l'envahissait. Joshua se tourna vers elle, l'air indéchiffrable. « Parce que je ne pouvais pas te laisser vendre comme ça. Et parce que j'ai besoin de réponses. » Sa voix était ferme, exigeante, mais Vera n'était plus la même fille naïve qu'il y a 5 ans. Elle avait érigé des murs autour de son cœur, et elle n'allait pas laisser Joshua les démolir facilement. Kennedy les observait tous les deux avec curiosité, percevant la tension sans vraiment la comprendre. « Maman, qui est-il » demanda-t-il finalement, sa petite voix brisant le silence. Le cœur de Vera se serra lorsqu'elle s'agenouilla à ses côtés. « C'est quelqu'un de mon passé » dit-elle prudemment, ne voulant pas le perturber. Joshua déglutit difficilement. Quelqu'un de son passé? C'était tout ce qu'il représentait pour elle? Il s'accroupit à la hauteur de Kennedy, la voix plus basse qu'avant. « Salut, mon pote. Comment t'appelles-tu » Le garçon hésita avant de répondre, « Kennedy. » Joshua força un sourire, mais intérieurement, son cœur se serrait. Il avait manqué 5 années de la vie de son fils. Et maintenant, il n'était pas sûr de pouvoir un jour se rattraper. Joshua se redressa et se tourna vers Vera. « Vous venez tous les deux avec moi » dit-il d'un ton inattaquable. Vera se hérissa face à son autorité. « Je ne crois pas » rétorqua-t-elle. « On n'a pas besoin de ton aide. » Mais avant qu'elle puisse en dire plus, Kennedy lui tira la main. « Maman, j'ai faim. » Le cœur de Vera se serra. Il n'avait presque rien mangé depuis des jours. Joshua remarqua l'hésitation dans son regard. Il vit l'épuisement sur son visage, la maigreur de ses bras. Il savait qu'elle survivait à peine. « Viens avec moi » répéta-t-il d'une voix plus douce cette fois. « Laisse-moi au moins te donner à manger et un endroit sûr où dormir. » Vera hésita. Chaque fibre de son être lui disait de ne pas lui faire confiance. Mais en regardant Kennedy, elle comprit qu'elle n'avait pas le choix.
prenant une grande inspiration, elle hocha la tête. Et, d'un seul coup, son passé la rattrapa. Joshua conduisit Vera et Kennedy jusqu'à sa voiture, une élégante Rolls-Royce noire qui contrastait fortement avec la misère à laquelle il venait d'échapper. Vera hésita avant d'y monter, se sentant sur le point de pactiser avec le diable. Mais la petite main de Kennedy dans la sienne lui rappela sa priorité, sa survie. Elle l'aida à monter sur la banquette arrière et se glissa à côté de lui, gardant une posture raide et prudente. Joshua monta et ordonna à son chauffeur de les conduire à son manoir. Le silence dans la voiture était lourd de non-dits, mais l'esprit de Joshua s'emballait. Il jeta un coup d'œil furtif à Vera par le rétroviseur. Elle avait tellement changé depuis la jeune fille innocente avec laquelle il avait passé une nuit. Elle paraissait plus forte, mais aussi épuisée, comme si la vie lui avait pris plus qu'elle ne lui avait donné. Son regard se porta alors sur Kennedy. Le garçon regardait par la fenêtre avec curiosité, inconscient de la tempête émotionnelle qui couvait entre les adultes. Joshua serra les poings. Il avait passé des années à s'adonner au plaisir, sans jamais songer aux conséquences de son mode de vie insouciant. Et maintenant, assis à l'arrière de sa voiture, il avait la preuve de la vie qu'il avait abandonnée sans le savoir. Lorsqu'ils arrivèrent à son manoir, Vera eut le souffle coupé. La maison n'était rien de moins qu'un palais, avec ses sols en marbre, ses lustres dorés et des gardes postés à chaque entrée. Elle serra les dents. C'était un monde auquel elle n'avait jamais appartenu. Alors qu'ils entraient, un majordome s'approcha de Joshua. « Monsieur, dois-je préparer les chambres d'amis » Joshua se tourna vers Vera. « Vous resterez tous les deux ici jusqu'à ce qu'on trouve une solution, dit-il d'un ton ferme. Le premier réflexe de Vera fut de refuser, mais l'épuisement qui la rongeait lui rappela qu'elle n'avait nulle part où aller. « D'accord, marmonna-t-elle. Mais ne croyez pas que cela change quoi que ce soit. » Ce soir-là, tandis que Vera bordait Kennedy, elle s'assit à côté de lui et caressa ses boucles. « Maman, c'est mon papa » demanda-t-il innocemment, les yeux écarquillés de curiosité. Vera déglutit difficilement. Elle n'avait jamais parlé de son père à Kennedy. Elle n'en avait jamais eu envie. Mais désormais, il n'y avait aucun moyen d'échapper à cette vérité. « Oui » murmura-t-elle d'une voix à peine audible, et le visage de Kennedy s'illumina. « Cela veut-il dire qu'il restera avec nous » La question fit vibrer la poitrine de Vera. « Je ne sais pas, ma puce, dit-elle doucement. Repose-toi un peu. » Mais en retournant dans son lit, elle comprit qu'elle n'était pas la seule à se poser cette question. Joshua avait à peine dormi cette nuit-là. Son esprit était agité, ressassant les événements de la journée. Il n'avait jamais été responsable de personne d'autre que de lui-même, et voilà qu'il était soudain devenu père. Le poids de cette responsabilité était étouffant. Il se versa un verre et resta près de la fenêtre, contemplant la ville. Sa vie avait été bâtie sur l'argent, le pouvoir et le plaisir. Mais maintenant, tout cela lui semblait vide. À quoi bon toute cette richesse si son propre fils avait grandi sans lui? Le matin, Joshua se rendit dans la salle à manger, s'attendant à voir Vera et Kennedy à la table du petit déjeuner, mais ils n'étaient pas là. Il fronça les sourcils et demanda au majordome où ils étaient. Madame Vera avait demandé le petit déjeuner dans sa chambre, répondit l'homme. La mâchoire de Joshua se serra. Elle l'évitait donc. Il monta à l'étage, frappa à sa porte avant de l'ouvrir. Vera aidait Kennedy à s'habiller lorsqu'elle leva les yeux, visiblement surprise. « Tu devrais manger avec moi » dit Joshua en croisant les bras. Kennedy aussi. Vera plissa les yeux. « On est bien ici. » Joshua expira, essayant de contenir sa frustration. « Vera, j'essaie, dit-il d'une voix plus calme. Je sais que j'ai été absent, mais je veux faire le bien pour mon fils. » L'évocation de Kennedy la réchauffa légèrement, mais elle n'était pas prête à baisser la garde. « On ne débarque pas comme ça après 5 ans et on s'attend à ce que tout aille bien, rétorqua-t-elle. Tu ne sais pas ce qu'on a traversé. » Joshua s'approcha, le regard noir. « Alors dis-moi. Fais-moi comprendre. » Mais Vera n'était pas prête à revivre ces années douloureuses. Au lieu de cela, elle prit la main de Kennedy. « Viens, on mange » dit-elle en passant devant Joshua. Il serra les poings. Gagner la confiance de Vera allait être plus difficile qu'il ne le pensait. Assis à table, Kennedy mangea joyeusement son repas, inconscient des tensions entre ses parents. « Tu vis dans un château » dit-il avec enthousiasme en regardant autour de lui. « C'est tellement grand.
Joshua rit. Tu aimes ça? Kennedy hocha la tête avec empressement. Oui. Mais je n'aime pas dormir seul, admit-il en jetant un coup d'œil à Vera. Maman restait toujours avec moi. Le cœur de Joshua se serra. Il avait manqué toutes les peurs, les joies et les moments de Kennedy. Il s'éclaircit la gorge. Tu peux dormir où tu te sens en sécurité, dit-il d'une voix plus douce que d'habitude. Vera leva les yeux vers lui, surprise. Peut-être, n'était-il pas aussi cruel qu'elle s'en souvenait. Les jours passèrent, et une tension sourde subsistait entre Joshua et Vera. Il leur avait tout donné, un toit, de la nourriture, des vêtements, mais il savait que rien de tout cela ne pourrait effacer le passé. Un soir, il trouva Vera assise sur le balcon, contemplant les étoiles. Il s'appuya contre l'encadrement de la porte. « Tu aimais regarder le ciel » dit-il. Vera ne se retourna pas. « C'est la seule chose qui n'a pas changé » murmura-t-elle. Joshua soupira en s'approchant. « Vera, je sais que j'ai fait une erreur. Mais je veux arranger ça. Pas seulement pour Kennedy, mais pour toi aussi. » Elle s'est moquée. « Réparer ça? Comment? Peux-tu effacer les nuits où j'ai pleuré seul? Les jours où j'ai souffert de la faim parce que je n'avais pas d'argent? L'humiliation d'être enceinte sans personne pour m'aider? » Sa voix se brisa, et pour la première fois, Joshua vit tout le poids de ce qu'elle avait enduré. Il serra les mâchoires. « Je ne peux pas changer le passé, » admit-il. « Mais je peux être là maintenant. » Vera leva les yeux vers lui, cherchant la sincérité dans ses yeux. « Pourquoi maintenant » murmura-t-elle. « Parce que j'ai vu mon fils sur scène, et ça m'a brisé, a-t-il avoué. Parce que je t'ai regardé et j'ai réalisé que j'avais perdu quelque chose de précieux sans même le savoir. » Les yeux de Vera se sont remplis de larmes, mais elle a refusé de les laisser couler. « Tu ne peux pas entrer comme ça et espérer que je te pardonne, » dit-elle d'une voix chargée d'émotion. Joshua hocha la tête. « Je sais. Mais je ferai mes preuves. Peu importe le temps que cela prendra. » Vera se détourna, le cœur battant la chamade. Pourrait-elle un jour lui faire à nouveau confiance? Et surtout, pourrait-elle risquer de l'aimer? Assise là, perdue dans ses pensées, Kennedy courut sur le balcon en frottant ses yeux endormis. « Maman, je peux dormir avec toi ce soir » demanda-t-il d'une voix ensommeillée. Vera sourit et le prit sur ses genoux. Joshua les observait, le cœur serré. Un long chemin l'attendait, mais pour la première fois, il était prêt à le parcourir. Il priait simplement pour que Vera le rejoigne à mi-chemin. Joshua n'avait jamais été un homme patient, mais pour la première fois de sa vie, il réalisa que certaines choses ne s'achetaient pas ou ne se précipitaient pas. Vera n'était pas un contrat qu'il pouvait négocier. C'était une femme blessée qui avait survécu à un monde qui n'avait rien fait d'autre que de la prendre. Et il faisait partie de ceux qui, sans le savoir, avaient contribué à ses souffrances. Cette nuit-là, il resta éveillé dans son immense chambre, les yeux rivés au plafond. Son esprit était brouillé par des pensées sur ce qui aurait pu arriver, ce qui aurait dû arriver. Si seulement il l'avait cherché plus intensément 5 ans plus tôt, s'il avait posé les bonnes questions au lieu de se complaire dans son insouciance, peut-être aurait-il été là pour Kennedy dès le début. Le lendemain matin, il décida d'adopter une approche différente. Au lieu d'exiger la confiance de Vera, il la gagnerait. Il appela son assistante et libéra son emploi du temps pour la journée. Il voulait passer du temps avec Kennedy, voir le monde à travers les yeux de son fils. Lorsqu'il frappa à la porte de Vera, elle l'ouvrit avec précaution. « Que veux-tu » demanda-t-elle d'un ton réservé. Joshua sourit légèrement. « Je veux sortir avec Kennedy aujourd'hui. Rien que nous deux. » Vera fronça les sourcils. « Tu crois qu'une sortie sympa va rattraper 5 ans » la défia-t-elle. Joshua expira. « Non. Mais il faut bien commencer quelque part. » Il baissa les yeux vers Kennedy, qui les observait avec curiosité. « Qu'en dis-tu, champion? Tu veux sortir avec ton père aujourd'hui » Le visage de Kennedy s'illumina. « Vraiment? Juste nous » demanda-t-il avec enthousiasme. Joshua hocha la tête et Vera soupira, sachant qu'elle ne pouvait pas refuser l'enthousiasme de Kennedy. Ils passèrent la journée au parc d'attractions, où Kennedy rit à en avoir mal au ventre. Joshua le regardait avec admiration, émerveillé par la joie qu'un enfant pouvait ressentir malgré les épreuves qu'il avait endurées. Ils montèrent sur la grande roue, jouèrent aux jeux d'arcade et mangèrent même une glace,
ce que Joshua ne s'était jamais imaginé faire. Il se surprit à sourire plus que jamais. Quand Kennedy se sentit fatigué, Joshua le prit dans ses bras, éprouvant un sentiment d'accomplissement dont il ignorait l'absence. En rentrant chez lui, Kennedy s'assoupit sur la banquette arrière, et Joshua lui jeta un coup d'œil furtif dans le rétroviseur. Une boule se forma dans sa gorge. Ce petit garçon faisait partie de lui, et il avait manqué 5 années de sa vie. Il s'était juré de ne plus jamais manquer un seul instant. À leur retour, Vera l'attendait à la porte, les bras croisés. Il s'est bien amusé, dit Joshua avant qu'elle puisse poser la question. Vera regarda Kennedy, encore à moitié endormie. Elle expira, s'adoucissant. Merci, murmura-t-elle. Le cœur de Joshua se gonfla. C'était la première fois qu'elle lui témoignait ne serait-ce qu'un soupçon de gratitude. Il savait qu'il avait encore un long chemin à parcourir, mais au moins, il avait fait le premier pas. Les jours qui suivirent la sortie de Kennedy avec Joshua furent empreints d'un calme inhabituel. Vera observa Joshua s'efforcer d'être présent, de construire une relation avec leur fils. Il arrivait chaque matin avec le petit déjeuner pour Kennedy, l'emmenait à l'école et passait ses soirées avec lui dès qu'il en avait le temps. C'était un côté de lui qu'elle ignorait. Elle avait connu Joshua Austin comme un milliardaire téméraire qui vivait pour le plaisir, mais maintenant, il se révélait être un père dévoué. Malgré cela, Vera resta sur ses gardes. Un soir, alors que Joshua avait déposé Kennedy et s'apprêtait à partir, Vera l'arrêta à la porte. « Pourquoi fais-tu vraiment tout ça ?» demanda-t-elle en croisant les bras. Joshua se tourna vers elle, le regard fixe. « Parce que j'ai perdu 5 ans de la vie de mon fils, et je ne veux pas perdre une minute de plus, » admit-il. « Et moi ?» demanda-t-elle doucement, se surprenant elle-même avec une question. La mâchoire de Joshua se serra. « Vera, je sais que je t'ai blessé cette nuit-là. J'aimerais pouvoir revenir en arrière et changer ce qui s'est passé, mais je ne peux pas. Ce que je peux faire, c'est m'assurer de ne plus jamais te faire de mal. » Il y avait de la sincérité dans sa voix, mais Vera n'était pas sûre d'être prête à le croire. Même si elle voulait le tenir à distance, l'amour de Kennedy pour Joshua rendait la tâche difficile. Leur fils s'était rapidement attaché à son père, ne cessant de répéter combien ils s'amusaient ensemble. « Maman, papa peut rester dîner ?» demanda Kennedy un soir, la regardant avec ses grands yeux pleins d'espoir. Vera hésita avant d'acquiescer. « D'accord, » dit-elle d'une voix à peine plus forte qu'un murmure. Le visage de Joshua s'illumina et, pour la première fois depuis des années, ils s'assirent à table ensemble, mangeant en famille. Après le dîner, Kennedy s'endormit sur le canapé et Vera le porta doucement jusqu'à sa chambre. À son retour, Joshua était toujours assis à table, à la regarder. « Merci, » dit-il. Elle soupira et s'assit en face de lui. « Joshua, je ne sais pas si je peux à nouveau te faire confiance. Tu étais le premier homme avec qui j'ai été, et tu m'as laissé gérer tout seul. » Joshua passa une main dans ses cheveux. « Je sais. Et je passerai le reste de ma vie à prouver que je ne suis plus cet homme. » Vera voulait le croire, mais la confiance ne se gagnait pas du jour au lendemain. Alors que les jours se transformaient en semaines, Vera se retrouvait dans une lutte constante entre son cœur et sa raison. Joshua faisait tout ce qu'il pouvait, il était présent pour Kennedy, se montrait patient avec elle et lui laissait le temps de guérir. Mais chaque fois qu'elle baissait la garde, les souvenirs de son passé la hantaient. Elle avait été contrainte de passer cette nuit avec lui, non par désir, mais par désespoir. Pouvait-elle vraiment lui pardonner cela? Un après-midi, Joshua la surprit en l'emmenant dans une galerie d'art. « Je me souviens que tu avais dit que tu aimais peindre, » dit-il lorsqu'elle le regarda, perplexe. Vera n'avait pas peint depuis des années, mais en traversant la galerie, quelque chose en elle s'éveilla. Elle fut attirée par un tableau en particulier, celui d'une femme seule dans la tempête, le visage indéchiffrable. « C'est toi, » dit doucement Joshua. « Tu as lutté toute ta vie contre la tempête, Vera. Mais tu n'as plus à te battre seule. » Ces mots la touchèrent profondément. Elle se tourna vers lui, son regard scrutant les siens à la recherche d'une quelconque tromperie. « Joshua, est-ce que tu penses vraiment tout ça? Ou est-ce que tu fais ça juste par culpabilité ?» demanda-t-elle. Joshua soupira. Au début, c'était peut-être par culpabilité. Mais maintenant? Je veux juste être l'homme que toi et Kennedy méritaient. Vera voulait le croire, mais la confiance n'était pas quelque chose qu'elle pouvait accorder facilement. J'ai besoin de temps, murmura-t-elle. Joshua hocha la tête.
J'attendrai. Ce soir-là, Vera était assise sur son lit, les yeux fixés sur une toile vierge. Lentement, elle prit un pinceau et commença à peindre. C'était la première fois depuis des années qu'elle s'autorisait à créer quelque chose. Et tandis que les couleurs emplissaient la toile, elle réalisa quelque chose, peut-être, juste peut-être, était-elle prête à laisser le passé derrière elle et à embrasser la possibilité d'un nouveau départ. Malgré ses luttes intérieures, Vera ne pouvait nier l'impact que Joshua avait sur sa vie. Il abattait les murs qu'elle avait mis des années à construire, et cela l'effrayait. Elle avait appris à ne faire confiance à personne, mais Joshua se révélait différent. Il était patient, gentil et constant. Il ne la poussait jamais au-delà de ce qui lui était acceptable, et c'est ce qui faisait toute la différence. Un soir, Joshua l'invita, elle et Kennedy, à un gala de charité qu'il organisait. « Vous n'êtes pas obligé de venir si vous ne le souhaitez pas, mais j'aimerais que vous soyez là, dit-il. » Vera hésita. Elle n'avait jamais assisté à un événement comme celui-là auparavant. « Je n'appartiens pas à ton monde, Joshua, » admit-elle. Joshua fronça les sourcils. « Vera, ta place est là où tu veux être. Et je veux que tu y sois. » Après de longues tentatives de persuasion de la part de Kennedy, Vera finit par accepter. Elle portait une robe simple mais élégante, et quand Joshua la vit, il resta bouche bée. « Tu es magnifique, » murmura-t-il. Vera sentit le rouge lui monter aux joues. La nuit était magique. Pour la première fois depuis des années, elle se sentait plus qu'une simple survivante, elle se sentait une femme. À la fin de la soirée, Joshua lui prit la main. « Vera, je sais qu'il nous reste encore beaucoup de chemin à parcourir, mais je veux que tu saches que je t'aime. » Le cœur de Vera battait fort. Amour? Elle n'aurait jamais cru entendre ces mots de sa part. Elle le regarda dans les yeux, cherchant le moindre signe d'insincérité, mais elle ne vit que la vérité brute, sans filtre. « Je ne sais pas si je suis prête pour ça, » admit-elle. Joshua hocha la tête. « Ce n'est pas grave. J'attendrai aussi longtemps qu'il le faudra. » Vera resta éveillée cette nuit-là, les paroles de Joshua résonnant dans son esprit. « Je t'aime. » Ces trois mots avaient un tel poids, mais elle ne savait pas comment les gérer. Pourrait-elle un jour l'aimer en retour après ce qui s'était passé des années auparavant? Elle se tourna vers Kennedy, profondément endormi à ses côtés, sa petite poitrine se soulevant et s'abaissant en rythme. Kennedy adorait Joshua. Il était tellement excité après le gala, parlant sans cesse de sa fierté d'être aux côtés de son père. C'était ce que Vera ne pouvait ignorer, Joshua était devenu le père dont Kennedy avait besoin, ce qu'elle n'aurait jamais imaginé. Le lendemain matin, Joshua est arrivé comme d'habitude, mais cette fois, Vera l'a invité à entrer au lieu de l'accueillir à la porte. Il parut surpris, mais accepta l'invitation et entra dans le petit appartement. Vera avait préparé du thé et, pour la première fois depuis des années, ils étaient assis ensemble sans tension. « Je n'ai pas dormi de la nuit dernière, » admit-elle après un long silence. Joshua posa sa tasse et lui accorda toute son attention. « Pourquoi ?» demanda-t-il doucement. Elle soupira en jouant avec le bord de la nappe. « À cause de ce que tu as dit hier soir. »« Mon amour, ce n'est pas facile pour moi, Joshua. » Il hocha la tête, compréhensif. « Je ne m'attends pas à ce que ça le soit. J'avais juste besoin que tu saches ce que je ressens. » Vera le regarda vraiment. Ce n'était plus le même homme qui l'avait ramené chez elle cette nuit fatidique, rejetant ses supplications. C'était un homme qui essayait maintenant de se racheter, un homme qui avait changé. Elle ne savait pas comment ni quand c'était arrivé, mais quelque part, Joshua s'était transformé en quelqu'un en qui elle pouvait avoir confiance. « Je veux essayer, » murmura-t-elle, se surprenant elle-même. Les yeux de Joshua s'écarquillèrent. « Vraiment ?» Elle hocha la tête avec hésitation. « Je ne peux rien promettre, mais je ne veux pas non plus continuer à fuir le passé. » Joshua lui prit la main par-dessus la table, son contact était doux. « C'est tout ce que je pouvais demander. » Ce soir-là, Kennedy remarqua le changement d'atmosphère. « Maman, tu souris beaucoup aujourd'hui, » dit-il avec un sourire malicieux. Vera rigola en lui brossant les cheveux. « J'ai peut-être juste passé une bonne journée. » Kennedy rayonnait. « J'aime quand tu es heureux. » Vera jeta un coup d'œil à Joshua, qui affichait un doux sourire. Peut-être, le bonheur était-il quelque chose qu'elle pouvait s'autoriser à ressentir à nouveau. Au fil des jours, Vera et Joshua passèrent plus de temps ensemble.
Tout a commencé par de simples conversations autour d'un thé, puis des dîners avec Kennedy, et enfin des moments seuls ensemble. Joshua était patient, ne la pressant jamais de faire quoi que ce soit qu'elle n'était pas prête. Il prouvait, petit à petit, qu'il était sérieux dans sa volonté de construire une relation authentique entre eux. Mais malgré les progrès, Vera avait encore une chose en tête, Vivian. Vivian était la cause de ses souffrances. La femme qui lui avait volé son enfance, l'avait traitée comme une esclave et l'avait forcée à vivre une vie qu'elle n'avait jamais désirée. Bien que Vera se soit échappée des années plus tôt, elle savait que Vivian était toujours là, risquant de ruiner d'autres vies. Cette pensée la rendait malade. « Qu'est-il arrivé à ta belle-mère après ton départ » demanda Joshua un soir, sentant sa tension. Vera expira lentement. « Je ne sais pas. Je n'ai jamais regardé en arrière. » Joshua fronça les sourcils. « Tu le voudrais. » Elle hésita, puis hocha la tête. « Je crois que j'en ai besoin. J'ai besoin de tourner la page. » Joshua ne perdit pas de temps. Il envoya ses hommes à la recherche de Vivian et, quelques jours plus tard, ils la retrouvèrent. Elle vivait dans un quartier délabré de la ville, un contraste saisissant avec la femme puissante que Vera avait autrefois redoutée. Lorsque Vera lui fit enfin face, elle reconnut à peine celle qui l'avait tourmentée. Le visage de Vivian était marqué par l'âge, ses yeux ternes et sans vie. Vera, croassa-t-elle, l'incrédulité dans la voix. Vera ressentit un mélange d'émotions, colère, pitié et un immense soulagement. « Je suis venue voir ce que tu étais devenu, dit-elle fermement. Vivian laissa échapper un rire amer. « Tu as eu de la chance, n'est-ce pas? Tu t'es retrouvé riche. » Vera se raidit, mais au lieu de réagir avec colère, elle secoua simplement la tête. « J'ai trouvé la paix, dit-elle. » Le visage de Vivian se tordit de ressentiment. « La paix, cracha-t-elle. Que sais-tu de la paix? J'ai fait ce que j'avais à faire pour survivre. » Vera serra les poings, sentant les vieilles blessures se rouvrir. « Tu avais le choix, Vivian. Tu aurais pu choisir de m'aimer. Mais au lieu de ça, tu m'as vendu comme un objet. » Vivian ne dit rien. Pour la première fois de sa vie, Vera vit quelque chose qu'elle n'avait jamais vu chez sa belle-mère, le regret. Sans un mot, Vera se retourna et s'éloigna, laissant le passé derrière elle. Le trajet de retour de chez Vivian se fit en silence, mais le cœur de Vera battait la chamade. Affronter son passé avait été plus émouvant qu'elle ne l'avait imaginé. Elle avait toujours imaginé Vivian comme une force puissante, quelqu'un qu'elle craignait et qu'elle ressentait avec ressentiment. Mais la voir faible, amère et perdue fit prendre conscience à Vera d'une chose, elle était libre. Vraiment libre. Elle avait construit une nouvelle vie pour elle et Kennedy, loin des tourments de son enfance. Et maintenant, avec Joshua à ses côtés, elle se sentait plus forte que jamais. Joshua lui prit la main et la serra doucement. « Comment te sens-tu » demanda-t-il doucement. Vera expira profondément en regardant par la fenêtre. « Plus légère » admit-elle. Comme si un poids que j'ignorais porter s'était envolé. Joshua hocha la tête. « Tu avais besoin de tourner la page. » Elle se tourna vers lui, les yeux emplis d'incertitude. « Tu crois que les gens comme elles peuvent changer » soupira Joshua, gardant les yeux fixés sur la route. Certains, oui. Certains non. Mais l'important, c'est que tu n'as pas besoin qu'elle change pour avancer. Vera laissa ces paroles pénétrer son esprit. Il avait raison. Elle n'était pas responsable des choix de Vivian, seulement des siens. Cette nuit-là, Vera était allongée dans son lit, les yeux fixés au plafond, revoyant tout dans sa tête. Puis elle entendit frapper doucement. Kennedy jeta un coup d'œil dans la pièce, son petit visage plein de curiosité. « Maman, je peux dormir ici ce soir ?» Elle sourit et tapota la place à côté d'elle. Il grimpa dans le lit et se blottit contre elle. « Ça va, bébé » demanda-t-elle en lui repoussant les cheveux en arrière. « Ouais. J'aime juste être près de toi » murmura-t-il d'une voix endormie. Vera sentit son cœur se gonfler d'amour. Quoi qu'il arrive, elle avait Kennedy. Et pour la première fois depuis longtemps, elle se sentait en sécurité. Les semaines suivantes apportèrent des changements, positifs. Joshua passa plus de temps avec Vera et Kennedy, créant un lien qui semblait naturel. Il avait toujours été bon avec Kennedy, mais maintenant, il y avait quelque chose de plus profond. Il n'était pas là simplement par nécessité. Il voulait vraiment être là. Ils passaient leur week-end dans sa propriété,
visitaient des parcs d'attractions et dînaient en famille. Kennedy était aux anges, savourant chaque instant passé avec son père. Un soir, Joshua invita Vera à un gala. C'était un événement prestigieux, réunissant magnats du monde des affaires, célébrités et personnalités influentes. Vera hésita d'abord. Elle n'était pas habituée à ce monde, mais Joshua insista. « Tu appartiens à moi », lui dit-il fermement. Et elle accepta. Lorsqu'elle sortit dans l'élégante robe de soirée qu'il lui avait choisie, Joshua resta bouche bée. « Tu es à couper le souffle », murmura-t-il en lui prenant la main. Vera rougit, peu habituée à l'attention, mais au fond, elle appréciait ça. Au gala, Joshua la présenta fièrement comme quelqu'un de spécial. Les gens la dévisagèrent, murmurant des choses sur la femme mystérieuse de sa vie, mais Vera s'en fichait. Elle était là avec Joshua, et c'était tout ce qui comptait. La nuit avançant, Joshua l'entraîna sur la piste de danse, les mains fermement posées sur sa taille. « Je pensais ce que j'ai dit, Vera », murmura-t-il à son oreille. « Je t'aime. » Cette fois, Vera ne détourna pas le regard. Au contraire, elle soutint son regard et, inspirant profondément, prononça les mots qu'elle n'aurait jamais cru prononcer. « Je crois que je t'aime aussi. » Joshua se figea un instant avant d'afficher le sourire le plus humide qu'elle ait jamais vu. Il la serra contre lui et déposa un baiser sur son front. « Tu ne sais pas combien de temps j'ai attendu pour entendre ça, » murmura-t-il. Vera ferma les yeux et se pencha vers lui. Peut-être, juste peut-être, était-ce le début de quelque chose de beau. Après le gala, Joshua s'est montré encore plus ouvert sur leur relation. Il a emmené Vera et Kennedy à des événements, les a présentés à ses associés et s'est assuré que le monde entier sache qu'il comptait pour lui. Vera s'habituait encore à l'attention, mais elle ne pouvait nier le bonheur qu'elle ressentait. Elle ne survivait plus seulement, elle vivait. Un après-midi, Joshua lui fit la surprise de visiter une belle maison. C'était une superbe propriété avec de grandes fenêtres, un jardin et une piscine à l'arrière. « Qu'en penses-tu » demanda-t-il. Vera était perplexe. « C'est magnifique. Mais pourquoi sommes-nous ici » Joshua se tourna vers elle et prit ses deux mains dans les siennes. « Parce que je veux que ce soit notre maison. Le tien, le mien et celui de Kennedy. » Vera retint son souffle. Elle n'aurait jamais imaginé vivre dans un endroit pareil, un foyer rempli d'amour et de sécurité. « Joshua, je ne sais pas quoi dire » murmura-t-elle. Il sourit. « Dis oui. Dis que nous pouvons construire une vie ensemble. » Les larmes lui montèrent aux yeux et, pour la première fois depuis des années, elle s'autorisa à rêver d'un avenir où elle serait vraiment heureuse. « Oui » dit-elle finalement en l'entourant de ses bras. « Oui. » Kennedy courut vers eux, les yeux écarquillés d'excitation. « Cela veut-il dire que nous sommes une vraie famille maintenant » demanda-t-il. Joshua s'accroupit et le serra dans ses bras. « On a toujours été une famille, mon pote. Mais maintenant, on a une maison pour le prouver. » Vera les observait, le cœur rempli. C'était tout ce qu'elle avait toujours désiré, l'amour, une famille et un avenir enfin radieux. Joshua ne perdit pas de temps. Il commença les préparatifs de leur mariage, s'assurant que tout soit parfait. Vera était bouleversée, mais reconnaissante. Elle n'aurait jamais imaginé que ce jour arriverait, et pourtant elle était là, essayant des robes de mariée, choisissant des fleurs et planifiant un avenir avec l'homme qui lui avait été autrefois un inconnu. Cela semblait réel. Le jour du mariage arriva et, alors que Vera se tenait devant le miroir, vêtue de sa robe, elle ressentit une vague d'émotion inattendue. Elle pensa à ses parents, aux épreuves qu'elle avait traversées et à l'amour qu'elle avait trouvé malgré tout. Vivian lui avait dit un jour qu'elle ne valait rien, qu'elle n'arriverait jamais à rien. Mais elle était là, sur le point d'épouser un homme qui la chérissait, avec un fils qu'il adorait. Elle avait prouvé à tout le monde qu'ils avaient tort. Lorsqu'elle s'est avancée vers l'autel, tous les regards étaient braqués sur elle, mais elle n'a vu qu'une seule personne, Joshua. Il la regarda comme si elle était la chose la plus précieuse au monde. Alors qu'ils échangeaient leurs vœux, la voix de Vera tremblait d'émotion. « Tu as changé ma vie d'une manière que je n'aurais jamais imaginée, » dit-elle. « Et j'ai hâte de passer l'éternité avec toi. » Joshua sourit en lui passant la bague au doigt. « Pour toujours, » promit-il. Alors qu'ils scellaient leurs vœux par un baiser, la foule éclata en acclamations. Kennedy applaudit avec enthousiasme, et Vera comprit, sans l'ombre d'un doute, que ce n'était que le début d'une histoire d'amour qu'elle n'aurait jamais imaginé vivre.
Les jours qui suivirent le mariage furent tout simplement magiques. Joshua et Vera s'installèrent dans leur nouvelle vie de mari et femme, et pour la première fois, Vera se sentit véritablement à sa place. L'immense maison, autrefois trop luxueuse, lui donnait désormais un air de chez elle, empli de rire, d'amour et de chaleur. Kennedy s'était si bien adapté qu'il avait presque l'impression d'y avoir toujours vécu. Joshua avait pris un congé temporaire pour passer du temps avec sa nouvelle famille, ce qui avait choqué ses employés. Le milliardaire, autrefois bourreau de travail, privilégiait désormais sa famille aux affaires, prouvant à quel point Vera l'avait transformé. Un soir, alors qu'ils étaient assis dans le jardin à regarder le coucher de soleil, Vera se tourna vers Joshua, le regard empli de gratitude. « Je n'arrive toujours pas à croire que c'est ma vie », a-t-elle admis. « On dirait un rêve. » Joshua lui prit la main et l'embrassa sur la paume. « C'est vrai, mon amour. Et je compte bien m'assurer que tu n'en doutes jamais. » Kennedy, qui jouait avec ses jouets à proximité, courut vers eux et se laissa tomber sur les genoux de Joshua. « Papa, on peut partir en vacances ?» demanda-t-il avec enthousiasme. Joshua rit. « Des vacances? Où veux-tu aller ?» Kennedy réfléchit un instant avant de crier « Disneyland ». Vera rit en secouant la tête. Kennedy, c'est si loin. Mais Joshua sourit. Alors on y va. Fais tes valises. Les yeux de Vera s'écarquillèrent. Joshua, tu n'es pas sérieuse. Il se tourna vers elle avec un sourire narquois. Je suis très sérieux. Nous méritons une lune de miel, et Kennedy mérite des vacances. Alors, allons-y, Vera n'en revenait pas. Et voilà, ils partaient pour leur premier voyage en famille. Ce séjour à Disneyland était tout ce dont Kennedy avait rêvé, et même plus. Il était ravi, courant d'une attraction à l'autre, son enthousiasme était contagieux. Vera regardait avec stupéfaction Joshua porter leur fils sur ses épaules, lui achetant tous les jouets qu'il lui montrait. Elle n'avait jamais vu ce côté de Joshua auparavant, le père aimant qui ferait tout pour faire sourire son enfant. Cela lui faisait fondre le cœur. Ils ont fait des promenades ensemble, dégusté de délicieuses friandises et pris d'innombrables photos. Un soir, après avoir couché Kennedy, Vera et Joshua ont fait une promenade tranquille dans le complexe. L'air frais de la nuit était rafraîchissant et les lumières scintillantes rendaient le tout magique. Vera soupira de contentement. « Je n'aurais jamais imaginé que ma vie tournerait ainsi », avoua-t-elle. « Après tout ce que j'ai traversé, je pensais que je serais toujours en difficulté. » Joshua s'arrêta et la tourna vers lui. « Tu ne lutteras plus jamais, Vera. Je te le promets. » Il prit son visage entre ses mains et l'embrassa profondément, faisant battre son cœur plus fort. Ce soir-là, alors qu'ils étaient au lit, Vera se blottit dans les bras de Joshua. « Merci pour tout », murmura-t-elle. Il passa ses doigts dans ses cheveux. « Non, merci d'être entré dans ma vie et de m'avoir donné une raison de changer. » Elle sourit, réalisant le chemin parcouru. Ce qui avait commencé comme une aventure d'un soir s'était transformé en quelque chose de si beau, quelque chose qu'elle n'aurait jamais cru mériter. Mais maintenant, elle le savait, elle méritait le bonheur, et elle l'avait enfin trouvé. De retour de vacances, Vera avait l'impression de vivre un conte de fées. Joshua était devenu plus attentionné que jamais, veillant à ce qu'elle et Kennedy ne manquent de rien. Mais le bonheur s'accompagnait souvent de défis. Un soir, alors que Joshua était au travail, Vera reçut un appel d'un numéro inconnu. Hésitante, elle répondit, mais entendit une voix inattendue, Vivian. « Vera, c'est moi », grogna la voix. Son cœur se serra. « Que veux-tu » demanda-t-elle froidement. Vivian soupira. « Je sais que je ne mérite pas ta gentillesse, mais j'ai besoin de ton aide. » Vera resta silencieuse. De l'aide? De la même femme qui l'avait traitée comme une moins que rien? Je suis malade, Vera, admit Vivian. Je n'ai nulle part où aller. Vera ferma les yeux, submergée par un mélange d'émotions. Après tout ce que Vivian avait fait, après toute la douleur qu'elle avait causée, elle demandait maintenant de l'aide. Une part d'elle-même voulait l'ignorer, mais une autre, pleine de compassion, ne pouvait la quitter. Après mûre réflexion, Vera en discuta avec Joshua. « Elle est malade, Joshua. »« Je ne sais pas quoi faire », admit-elle. Joshua l'observa un instant avant de dire, « Si l'aider te donne la paix, alors fais-le. Mais ne la laisse pas abuser de toi. » Vera hocha la tête. Le lendemain, elle rendit visite à Vivian dans un petit hôpital délabré.
En voyant cette femme autrefois puissante paraître frêle et faible, Vera réalisa quelque chose, la vengeance n'était pas nécessaire. Vivian avait déjà tout perdu. Je t'aiderai, dit finalement Vera. Mais pas parce que je te dois quoi que ce soit. Parce que je refuse d'être comme toi. Avec le soutien de Joshua, Vera a pu faire en sorte que Vivian reçoive des soins médicaux appropriés. Ce n'était pas facile. Vivian était encore amère, refusant toujours de reconnaître pleinement ses torts. Mais Vera ne faisait pas ça pour s'excuser, elle le faisait pour elle-même. Elle avait assez souffert, et s'accrocher à la haine ne ferait qu'empoisonner son cœur. Kennedy, innocent comme toujours, demanda un soir, « Maman, pourquoi l'aides-tu si elle a été méchante avec toi ?» Vera sourit et l'embrassa sur le front. « Parce que la gentillesse est un choix, mon amour. Et j'ai choisi d'être gentil. » Joshua était fier d'elle. « Tu es plus forte que quiconque que j'ai jamais rencontré, » lui dit-il un soir. « Tu aurais pu la laisser souffrir, mais tu ne l'as pas fait. » Vera haussa les épaules. « Je ne veux plus porter de haine dans mon cœur. » Joshua la prit dans ses bras. « C'est pour ça que je t'aime. » Et elle savait qu'il le pensait vraiment. Vivian finit par se rétablir, même si elle ne fut plus jamais la même. Sa cruauté lui avait tout coûté, et elle n'eut d'autre choix que de l'accepter. Un jour, avant de partir pour une autre ville, elle regarda Vera et lui dit « Je ne mérite pas ton pardon, mais merci. » Vera hocha simplement la tête. Elle était passée à autre chose, et c'était suffisant. Vivian partit, Vera se concentrait entièrement sur sa famille. Kennedy grandissait vite et Joshua était plus amoureux d'elle que jamais. La vie était enfin paisible et, pour la première fois, Vera envisageait l'avenir avec optimisme. Les mois passèrent et la vie de Vera continuait de s'épanouir. Elle n'avait jamais connu un tel bonheur auparavant, et chaque jour lui semblait un rêve. Kennedy s'épanouissait, devenant un garçon intelligent et bienveillant qui adorait ses parents. Joshua restait le mari et le père aimant, veillant à ce qu'il ne manque de rien. Un après-midi, alors qu'elle était assise sur le balcon de leur manoir, sirotant du thé en regardant Kennedy jouer dans le jardin, Vera repensa à son passé. La douleur, la souffrance, la solitude, tout cela lui semblait un lointain souvenir. Mais alors qu'elle commençait à se sentir complètement en paix, un visiteur inattendu arriva. C'était un homme d'un certain âge, vêtu d'un costume simple mais élégant, qui se tenait à la porte. Les gardes l'appelèrent, l'informant que quelqu'un la demandait par son nom. Déconcertée, Vera alla voir de qui il s'agissait. Dès qu'elle s'approcha, l'homme retira la tête et lui adressa un sourire chaleureux, mais hésitant. « Vera, dit-il doucement, la voix tremblante. Je suis ton père. » Vera eut l'impression que le sol s'était dérobé sous ses pieds. Son père? Le père qu'elle n'avait jamais connu? Celui qu'on lui avait dit l'avoir abandonné? Elle fixa l'homme, le cœur battant. Non, murmura-t-elle. Mon père est mort il y a longtemps. Les yeux de l'homme étaient emplis de regrets. C'est ce qu'on vous a dit. Mais ce n'est pas vrai. Je te cherche depuis des années. Vera était perplexe. Pourquoi maintenant? Pourquoi après toutes ces années? Joshua, sentant que quelque chose n'allait pas, la rejoignit. Son regard protecteur se posa sur l'homme. Qui es-tu? Demanda-t-il. L'homme déglutit difficilement. Je m'appelle Frédéric. Et je suis le père biologique de Vera. Cette révélation provoqua une onde de choc dans le corps de Vera. Elle avait passé des années à croire qu'elle n'avait pas de vraie famille. Mais maintenant, devant elle, se tenait l'homme qu'elle avait tant désiré, sans jamais oser espérer. Vera avait 1000 questions, mais elle n'était pas encore prête à entendre les réponses. Elle avait besoin de temps. Joshua, toujours là pour la soutenir, lui tenait la main pendant qu'ils écoutaient l'histoire de Frédéric. Il expliqua qu'il avait été un riche homme d'affaires, mais qu'il avait tout perdu après avoir été trahi par ses associés. Désespéré, il avait laissé Vera chez sa mère, espérant reconstruire sa vie et revenir la chercher. Mais lorsqu'il fut à nouveau stable, Vera et sa mère avaient disparu. Il avait cherché, mais le destin les avait séparés jusqu'à présent. Vera ressentait un mélange d'émotions, colère, confusion et une lueur d'espoir douloureuse. « Pourquoi devrais-je te croire ?» demanda-t-elle. Frédéric soupira. « J'ai des preuves, » dit-il en lui tendant une vieille enveloppe en lambeaux. À l'intérieur se trouvaient des photos d'elle bébé, un acte de naissance à son nom et des lettres qu'il avait écrites mais jamais envoyées.
Ses mains tremblaient tandis qu'elle les feuilletait. C'était vrai. Il disait la vérité. Cette nuit-là, Vera était allongée dans son lit, les yeux fixés au plafond. Joshua l'entoura de ses bras. « À quoi penses-tu » demanda-t-il. Elle soupira. « Je ne sais pas. J'ai passé ma vie à croire que j'étais seule. Maintenant, il est là, disant qu'il me cherche depuis le début. » Joshua l'embrassa sur le front. « Tu n'as pas à te précipiter. Prends ton temps. » Vera hocha la tête. Elle avait toujours rêvé d'avoir un père. Mais pouvait-elle lui ouvrir son cœur après toutes ces années? Le lendemain, elle décida de revoir Frédéric. Ils s'assirent dans le jardin, et il lui raconta sa vie. Il s'était remarié et avait eu d'autres enfants, mais il n'avait jamais cessé de la chercher. « Je sais que je ne peux pas changer le passé, dit-il. Mais je veux faire partie de ton avenir. » Les larmes montèrent aux yeux de Vera. Pour la première fois, elle perçut la sincérité dans ses paroles. Peut-être, juste peut-être, pourrait-elle lui donner une chance. Vera laissa peu à peu entrer Frédéric dans sa vie, mais ce ne fut pas facile. Les blessures de l'abandon étaient profondes, et même si elle voulait le croire, une part d'elle-même se retenait encore. Joshua remarqua sa difficulté et l'encouragea gentiment à écouter son cœur. « S'accrocher à la douleur ne changera pas le passé, lui dit-il. Mais lâcher prise pourrait vous apporter la paix que vous méritez. » Ces paroles ont trouvé un écho en elle. Elle ne voulait plus vivre dans l'ombre de son passé. Frédéric commença à lui rendre visite plus souvent, à tisser des liens avec Kennedy et à lui raconter des anecdotes sur sa jeunesse. Vera vit à quel point Kennedy appréciait d'avoir un grand-père, et cela l'attendrit. Un soir, alors qu'ils étaient tous assis ensemble, Kennedy lança soudain « Grand-père, veux-tu venir à la journée familiale de mon école ?» Les yeux de Frédéric s'écarquillèrent de surprise. « Tu veux que je vienne ?» Kennedy hocha la tête avec empressement. Vera observa l'échange, réalisant combien cela signifiait pour son fils. Le jour J, Frédéric se tenait fièrement aux côtés de Joshua, encourageant Kennedy lors de son événement scolaire. Vera ne put s'empêcher de sourire. Peut-être avait-elle eu tort de le repousser. À la fin de la journée, Frédéric se tourna vers elle. « Merci de m'avoir donné ma chance, Vera, dit-il. » Elle le regarda et, pour la première fois, elle le vit vraiment, non pas comme l'homme qui l'avait quitté, mais comme le père qui n'avait jamais cessé de la chercher. « Je suis contente que tu m'aies trouvé, » murmura-t-elle. Les blessures du passé mettraient du temps à guérir, mais Vera avait fait le premier pas. Elle n'était plus la jeune fille abandonnée et sans personne. C'était une femme qui avait construit une vie remplie d'amour, et maintenant, elle avait gagné quelque chose qu'elle n'aurait jamais cru possible, un père. La vie de Vera a continué de s'épanouir d'une manière qu'elle n'aurait jamais imaginée. Avec Joshua, elle a élargi son action caritative, aidant les orphelins et les mères en difficulté. Vera a trouvé un sens profond à sa vie, mettant à profit ses difficultés passées pour améliorer la vie des autres. Plus elle aidait les gens, plus elle guérissait. Un jour, alors qu'elle travaillait sur un projet caritatif, elle fut abordée par une jeune fille qui lui rappelait elle-même. « Mademoiselle Vera, pensez-vous que quelqu'un comme moi puisse aussi avoir une vie heureuse ?» demanda la jeune fille. Vera s'agenouilla et sourit. « Je sais que tu peux, » dit-elle fermement. « Parce que j'étais comme toi autrefois. » Les yeux de la jeune fille s'illuminèrent d'espoir, et à cet instant, Vera sut qu'elle était exactement là où elle devait être. Au fil du temps, Joshua continua d'être son roc, soutenant chacun de ses rêves. Leur amour se renforça, fondé sur la confiance, le respect et une profonde compréhension mutuelle. Ils avaient parcouru un long chemin depuis cette nuit fatidique qui les avait réunis. Pour leur anniversaire de mariage, Joshua lui fit une surprise, une fondation à son nom, dédiée à l'aide aux enfants maltraités et abandonnés. Les yeux de Vera se remplirent de larmes lorsqu'elle le serra dans ses bras. « Tu sais toujours exactement ce dont mon cœur a besoin, » murmura-t-elle. Et il le savait. Car ils étaient plus que des amants, c'étaient des âmes sœurs. La vie de Vera avait bouclé la boucle. D'une jeune fille plongée dans l'obscurité, elle avait atteint la lumière. Elle avait un mari aimant, un fils magnifique, un père avec qui elle avait renoué et une vie qu'elle avait construite par ses propres forces. Elle n'avait plus peur du passé, car elle avait réécrit son histoire. Un soir, alors qu'ils étaient assis sur le balcon, Kennedy grimpa sur les genoux de Vera. « Maman, es-tu heureuse ?» demanda-t-il innocemment. Vera l'embrassa sur le front. « Oui, mon amour.
Je n'ai jamais été aussi heureuse. Joshua les entoura de ses bras. Et nous continuerons à créer de beaux souvenirs ensemble. Alors que le soleil se couchait sur leur maison, Vera prit une grande inspiration. Elle avait survécu. Elle avait prospéré. Et surtout, elle avait trouvé l'amour là où elle ne l'attendait pas. La jeune fille autrefois perdue avait retrouvé le chemin de la maison. Vera se tenait sur la grande scène de la fondation Vera Hope, récemment inaugurée, le cœur gonflé d'émotion en regardant la foule. L'événement était bondé de sympathisants, de donateurs et des enfants et des femmes que la fondation avait été créée pour aider. Joshua se tenait à ses côtés, le regard empli de fierté, tandis que Kennedy était assis au premier rang, rayonnant d'excitation. L'espace d'un instant, Vera ferma les yeux et prit une profonde inspiration, repensant à son parcours. D'une jeune fille qui avait souffert en silence à une femme qui avait repris sa vie en main, c'était son moment. Elle s'est approchée du micro, la voix posée mais pleine d'émotion. Il fut un temps où je croyais n'avoir aucun avenir, aucun espoir et personne pour m'aimer. Mais je suis ici aujourd'hui pour prouver que, d'où que l'on vienne, quelle que soit la souffrance que l'on ressent, il y a toujours une issue. J'ai été abandonné, maltraité et livré à moi-même. Mais l'amour m'a trouvé. L'espoir m'a trouvé. Et maintenant, je veux être cet espoir pour les autres. La foule a applaudi à tout rompre, mais Vera s'est concentrée sur les jeunes filles assises au premier rang, des filles sauvées, comme elle aurait dû l'être autrefois. Après son discours, Vera a parcouru les couloirs de la fondation, saluant les enfants et les femmes qui avaient désormais un lieu sûr pour reconstruire leur vie. Beaucoup l'ont serrée dans leurs bras, la remerciant de leur avoir donné une seconde chance. C'est dans leurs yeux que Vera aperçut le véritable impact de son parcours. Elle s'était non seulement sauvée, mais avait aussi ouvert la voie à d'autres. Joshua passa un bras autour de ses épaules. « Tu as construit quelque chose d'incroyable, Vera, murmura-t-il. Elle se pencha vers lui, sachant que rien de tout cela n'aurait été possible sans son amour et son soutien indéfectible. Ce soir-là, en rentrant à la maison, Vera se tenait sur le balcon, regardant le soleil se coucher. Kennedy courut vers elle et la serra dans ses bras. « Maman, cette journée a été formidable. Tu es comme un super-héros. » Vera rit en le serrant contre elle. « Non, mon amour. Je suis juste quelqu'un qui a refusé d'abandonner. » Joshua les a rejoints et les a pris dans ses bras. « Et c'est ce qui fait de toi la personne la plus forte que je connaisse. » Tandis qu'ils se tenaient ensemble, baignés par la lueur dorée du soleil couchant, Vera réalisa qu'elle possédait tout ce qu'elle avait toujours souhaité, l'amour, une famille et un but plus grand qu'elle-même. Son passé ne la définissait plus. Son avenir était sans limite. Vera avait traversé les épreuves et en était ressortie plus forte que jamais. Et maintenant, avec sa famille à ses côtés, elle était prête à profiter de la belle vie qui l'attendait. Voilà la fin de l'histoire. Qu'avez-vous appris? Aimez et abonnez-vous à notre chaîne pour découvrir d'autres histoires intéressantes. Merci de votre attention.